Oke guys, hari ini kita main ini lagi. Siapa yang udah menunggu teriakan? Ayo. Yes, tim. Siap. Kamu lagi tuh nama baru ya. Betak. Enggak, lu jahat. Sumpah. Oh iya. Kateleng tanging. Kalau beta. Hih. Lu. Gue bisa bunuh dia. Thank you. Gak boleh kita ngatain. Coba gue dulunya bilangnya itu noob, sumpah. Ini juga ada noob kekuatan aku. Tapi sekarang enggak. Karena dia orang baik. Jadi kita panggil nama aslinya. Attack Titan apa? Attack on Titan menang. Oh, lu namanya yang talon baik. Lu gua ganti nama lu syukurin lu. Gua kasih nama lu calon ini calon DPR. Syukurin lu. Mungkin main-main sama gua. Yang main-main sama gua kena karmanya ya, guys. Aku calon. Calon DPR. Aku calon DPR bener-bener ya. Jangan pernah bunuh temen gua. Oke, padel, awas lu. Gue ajakin main padel, seneng lu. Ngepung. Alah dasar, sumpah. Mana, ha? Mana? Mau bunuh gua kan lu? Set. Kacau. Oke. Wow. Kacau. Amisi dong. Gue bisa gini. Dasar ah. Lo. Mana? Bisa pakai kekuatan lu, jangan sok kuat. Calon DPR. Siapa yang bunuh temen gua? Nih bener-bener nih calon DPR nih. Dongo bajak PR.
Guys, kalian marah nggak gua nge-hina DPR? Gua pengen ini kasih nama Dongo banyak PR. Help me please. Help me. Boleh gak sih guys? Kalau nggak ini apa? Dongo panggangnya. Gue takut nanti di apa gitu. Enggak muat nih. Tapi kayaknya gue nggak bakal teriak. Coba yuk, gue nggak bakal teriak. Kali ini gue nggak bakal ini. Nggak bakal apa? Teriak, janji. Kita coba. Bisa nggak ya? Ayo maju. Oh no, noob. Aku berhenti dulu tuh. Sumpah. Mana pisau gue? Jangan pakai gini. Wah. Udah nggak tahu mau ngomong apa anjing. Besar. Karena ngatasinya gitu. Belum teriak gua. Kapak ya, Kak. Batak ini. Katak kayak katak orang Batak. Seperti itu orang pertama yang gue namain paling panjang. Apa kayak katak orang Batak. Ini bro, lu jangan bentengan. Takut dia kabur anjir. Mbak. Oh gitu. Oh ngapa lu mau gua itu? Oh gitu, udah siapkan antat.
aja kayak gue kalah. I got you, bro. That's it, bro. Nih lihat. Aduh dasar emang. Lang. Ini. Mati juga lu dasar. Nanti kan. Itu tuh kayak mau langsung. Stop. Terus. Sempak dasar nomor 2. Sempak itu yang noob itu guys. Gue kesini nama sempak emang dasar. Gue nggak tahu ini yang gue pakai buat apa jurusnya. Yang karakter noob. Depoli. Bapak lihat gak? Hah? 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 Kurba jebra kubas. Master onde. Ada nggak sih kue namanya londe? Oh ya ada onde. Nggak pakai L kocak. Megatron. Hello Megatron. Spaghetti. Aspiring. Boy, mikir. Anik konnichiwa. Wah, sekian, terima kasih. Sekian apa? Sekian sama kocak. Sekian nyambung. Sekian, terima kasih. Sekian. Oh iya nyambung. Semua dia nggak pakai si, nggak pakai se, nggak pakai nggak pakai se, sama aja tetap. Sekian. Kok dia hidup lagi? Ya Allah, ini Bilqis. Cep. Hidup Jokowi. Pengen hidup Jokowi. Enak. Jokowi enak. Pengen pak? Nah. Kata Zikri. Pipi ngadu kali ngap lakombren sih. Wah dasar emang. Apa? Hah? Wah,
Iya ya. Dapat lu. Lihat deh. Lihat deh. Ada. Kok ada 2 orang? Gue lihat lu. Jangan lu mana 2 HP. Nah, lu ada. Mampu. Bruk. Saking ngelup. Oh. Ini. Ya. Halo. Udah. Kau. Juga. Itu jodol. Mbak. Kau. Cepetan banget tuh, Mbak. Gombre saya nomor 1 dong. Anjay, iya. Atak kepala botak. Salah. Oh ya. Atak kayak katak orang Batak. Kepala botak. Atak kayak katak orang Batak. Kayak kepala botak. Oh iya. Sabar. Atak kayak katak orang Batak, kepala botak. Tapi kalau dibawa apa lagi? Jalan sini. Gak usah sok manis deh, sok senyum-senyum. Itu sombong. Orang juga udah tahu gue sombong dari dulu. 5 kelakuan fans random yang membuat penonton lain jadi terhibur. Karena ulah mereka, pertandingan bola menjadi lebih berwarna. Pertama, bukan menyanyikan lagu klub, seluruh penonton kompak berteriak dan meminta bola yang masuk karena tertiup angin. Mereka terus berteriak meminta bolanya kembali, namun bolanya justru masuk ke gawang. Kedua, ketika fans lain fokus menonton, salah satu fans Kongo ini justru tidak bergerak dan menjadi patung selama 90 menit. Ternyata itu bentuk penghormatan kepada salah satu menteri, yaitu Petrus Lumumba. Ketiga, ketika ada challenge mendekat garis, fans ini justru menendang bolanya tepat di area garis tengah lapangan. Keempat, mungkin kesal tidak ada kemajuan, fans ini sampai turun tangan dan membantu timnya menjadi menang. Kelima, niat hati ingin mengejek. Bentar, ini lucu sumpah. Mungkin kesal tidak ada kemajuan, fans ini sampai turun tangan dan membantu timnya menjadi menang. Kelima, niat hati ingin mengejek, fans ini justru mendapat instan karma dan menjadi malu di depan para lawannya. 5 kelakuan fans red. Coba ini. Bentar guys. Dia video kelaran aja, kelar.